Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotoni no kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo. Ang bolong bedekni montri wngmani pore ang kwbangma nukha Tiprasarokni jaga human rights ba indigenous borokrokni rights no United Nation o je kok sajago, je standards for their survival, dignity and well-being. Land rights bo aro khopjagoi. Tiprasani forest land, Tiprasani jaga 80% forest land declare khaijak. Bir Chandra Maharajni amolni khajna rijak document twi anaro phaio. Phai sao mo jaga to chini. Tabuk forest department chwngno omo yakar thangdi. Ang ekjon indigenous bolong bedekni montri wngwi ang jobab tam rwnai answer. Ang ki bwkha bai decision naharnai, na ain bai decision naharnai, na brain bai naharnai? Jaiti gusti takhuk bukhuk twi jodi decision nahana thangkhai, Bir Chandra Maharajni amalni jaga a Tiprasarni mo Tiprasani hinwi nwng ma sani. Ar ain bai thangkhai, forest land o nwng jaga porcha kwrwi nwng oro tongmaya. Ang boro thangnai. Koyek din age ang Domburo thang naikha. Island ki island. Borok phai dokhol khaio, bebsa khaio. Chini borok obostha tamo ang swngkhe. Chini borok chwng tamo khlai, mungsa khlaiya. Nini motor boat chaloknai, aro bebsa khainai, cottage swnamnai, Tipra kwrwi. Joto buini borok thangjak, Agartala ni borok se ek ekta room ni bara 5000 taka, 6000 taka, every day koyek lokho taka ni business khai borok. Ar Tiprasa rok tam khai, Tiprasa rok bo room hunani, tarpore mai tun rwphainani, amtwini koyekjon chakri khainai tongkha. So chini bo rights no twi chwng tabuk chiriknai, land rights, na economics ni rights, na political rights, bo rights no sanai. Tripura chini Tiprasa rok abono tongkhu. Tripura ni mukhyamantri ni bumung tamo? Siya. Rajyopal ni bumung tamo? Siya. Bolong bedek ni montri ni bumung tamo? Siya. A Tiprasa rokno sosanani a samung se chwng ma khainai ang le noi. And sometimes I feel damn dejected. Ang muktri rok manya, ar rajniti yakarnani, montri yakarnani, jotono muchungo ang. Mane ang omorok nugwi eto jamela wngo hai. Karon nwng onek khainani muchungo kintu khlai maya. Ang khlai maya. Joto jaga kasujak hai. Nwng tabuk abo sana thangkhaino, nwng bo dophani borok nwng yasi surjaknai, for sure. Abo professor phano wngdi, rajneta phano wngdi, borokno thokai kok sai to lab kwrwi. Jemon forest doptor bisingtwi khwtwng baknani, officer rok bakna naiya. Borok sao, "Sir, forest department ni rangno bahai khe chwng khwtwng baknai?" Ang borokno sao, "Scheme thik khainai khe officer na montri?" Abo swkang sa. Ebong ano swi ribaidi je scheme swnamnairok officer swnambo, montri ni kuno power kwrwi, then it's okay. Nwng ano likhito babe ridi, riya hwnkhe what I say, you do that. Nwng protek jaga jur khe se ma khlai rwnai. Tiprasano dukan tang rwnani. Tabuk ang bolong bedek bisingtwi ang chongo tamo, business o chini borokno ma dagarnai. Tripura gwnangwino dukan pat ma swnamnai tamo. Dukan tangna naiya. Doga bondo khai ang ma saka. Tak bo jodi silai perma jat khe kintu bipod wngkha mung no. Khaina khe khaidi, khaiya khe kintu chopa sorik swpraknai ang. Montri ni jato tongliya nwng bai. Montri plus gundagiri phai hapai Animesh Debbarma ni bising. Ang ani PS asukjak. Miya hor 11 ta bo bai kok salai phuru ang saka, koyekjon officer no totra dwkhwi dumwi misip bai sonani hinwi. Karon omorokno ain kanun bong a ain ang bujina naiya, a ain bai Tiprasa kunni thabo thangya. Bini bagwi tini hai Indigenous Day ni program o ang oro kwbang chini sikkito borok tongo. Please choose your public representative cautiously. Public representative no belai khai norok wansugwi kintu choose ma khainai. Ang Animesh Debbarma hamya khe ano bad rwdi. Please throw me out. Kintu jara chini public representative wngnai, village chairman theke arombo khlaiwi MDC, MLA, ministers, everyone should be serious man. Jara seriously samung tangnai, serious kokni ortho chuak nwngya bui ai. Serious kokni ortho talni awan chaya amtwi ai. Mai chaya, wak bahan chaya, abo serious, abo serious ya kok ye. Joto kichu chama nwngma porebo dopha, ha, indigenous rights no twi jara samung tangnai, borokno norok asuk rinani nangnai ai. Ar jodi a vote no, a selection no jodi chwng siya hwnkhe chwng komornai. Karon every decision is political decision. Ang chini takhuk okra Doctor Bijoy Debbarma oro asukjak, even he will agree with me. Ekjon CM, ekjon health minister jokhon decision naharo, 2 lokho doctor phan tongthung, they have to go by their decision. A khoroksa health minister no hazar hazar doctor no control khainani khomota bono democracy. Tabukni jora jodi ani public representative serious ya hwnkhe mo dopha chwng komor tang tini ano tang chief guest rijak kha boro. Because I am political representative, I am minister. Khwna minister kok thana ang kunu din oro inaugurator and chief guest ma wngya. Even Da Bijoy no oro ekjon doctor wngwi ma asuk khai. Ani heziyat tam tongno oro phai asuknani. Mongol Debbarma ekjon High Court ni ukil wngwi asukha. Ang Animesh Debbarma no oro tang asuknai bai. So we politician also, we must understand our responsibility. Chwng rajniti o chwng aswk dam rw. Indigenous man, indigenous no tini chief guest and inaugurator swnamwi tuo tamni bagwi? Because of your designation and position. Mo position o norok doctor, professor, engineer, lawyers, master degree khlaijak, BA pass khlaijak, joto Tiprasarok wansugwi nong amchaini public representative thik ma khe. Ang kokhono kokhono sana muchungo, 20 ta party ni jodi kaham 20 jon borok 20 ta seat o phaikhai kuno khoti kwrwi. Ekta party ni bo gada mang jodi 20 jon phaikhai kuno labh kwrwi. Moka ang artificial intelligence ni kok no sai tongo. This is also artificial intelligence. You have to think. Abar faltu party ni 10 jon phaikha, kaham party ni 10 jon phaikha, still better. Karon hamya 10 jon ni samung no kobolwi kaham 10 jon samung tangmano. Kintu jodi amtwi ghotona wngkha, 15 jon no hamliya, 5 jon kaham, a 5 jon te tangmaliya. So, ang as a politician, ang sao, norok mone ta khaidi, politician rok khub happy, no. Politics phung naikhai no buini bwsa ma kaio. Politician rok buini bujon tangna o rang ma rwo. Tabuk ang bujogwi maya o rang boron phainai. Sometimes ang sorry ma sawai, ang boron rang rwnai. Are montri mane rang twi hain tongya. Chini borok ni ang kaisa nukha cash rang no hamjago. Even QR code bai 5000 rwkhe not happy. Kintu ekdom pura goniwi 1, 2, 3, 4, 5, 10 ta rwkhe great. Chini indigenous borok rokni sentiment, feelings, thinking, omo bo kintu chwng ma swlai thai. Ebong buma rok bwsa rokno ma bujoknai, bupha bo bwsa rok ma bujoknai, buphayung no ma bujoknai, charity begins at home. Nok ni simi chwng ma chengnai. Tabuk je sai drugs ni kok chwng salaio. Chwng indigenous borok rok chini rights ma man nageno. Drain o klai thwibainai drugs chanai rok hai. Sabo nini a rights no enjoy khainai, sabo ba rights tubnai. Onek borok ano phai sabai, "Sir, chini amchaio drugs chanai rok bondo khaisi." Are montri drugs chanai rok bondo khaini hai se. Samajik chetona ma phainai. Nini bwsa tangwi drugs chakha, bodin simi chakha. Nwng buma bupha se teibo yapri naikolwi ma tongnai. Ang ma sawai se. Bwsa boro thang tangwi bo hordi boro nogo phai. Bini khwnaini colour tangwi pata hai wng thangkha. Tangwi 18 bochor boyoso bini kwchar twi simi twngnwi kuphur khai tubkha, abo chwng ma wngkonai hai se. Je cheraini khwnai colour change wngo, bini bwkha bo change wngo. Karon khwnai colour, je borok bibhinno colour ni kamchwlwi chumnai, bini bwkha bo bibhinno colour no. No, you just doctor rok tongo, psychologist rok tongo, swngdi. Perfectionist borok rok, psychologist rok draw khaidi no sio, you are perfectionist. Nwng serious ya, nwng perfectionist ya, borok draw khaidi no sio bai. Amo kaisa political party ni samung ya. Political party siddhanto nahar mano. Kintu samajik chetona chwng ma tubunai. Tei kaisa wngkha se bolongni kok ang thaching tongo. 80% tangwi chini borokni jaga forest land wng thangkha. Karon jokhon settlement wngo Tripura o, aphuru chini borok chuak tuak nwnglaiwi bo sa, "Bo sub settlement o thangnai." Thangdo, thangwi a settlement ni amin, tohsildar, aborokno thangwi bo chwng sailiya je mo ani jaga, nangkhai dada 50 taka nao, amar map koira dao. Chwng aswk ba saliya. Nyobo borok bo je thangya no khe oro asugwi sakhana. A jora to chwng hai borok bo montri ya. Chini montri rok sabo tongmani rok bo laibuma nai nai jai. A montri rok borok sirikliya. Koto jaga khali ache, eto hectare. Keu aise, aise na. Jao, forest koira dao. Paikha. 1 second ni bisingo forest land ni paibaikha. Ar tabuk a forest land no change khainani parliament o jodi special revision khainani bagwi, review khainani bagwi bill phaiyakhe chwng tei manliya. Except Tripura. Kuno jaga amtike forest land niya. Khasi, Jaintia Hills, Nagaland, Mizoram, nothing. Community se power aro. Gaonbura rok se power, borok se allotment rwnai hai. Ani norok khai gaonbura to bad no, minister bura porjonto bini kun power kwrwi. Bahai khe omo wngkha. Tabuk bo ang sao joto sorkar no dus rwna kok ge. Ang ani kami thangkhe cherai rok thumwi ang sao, "Ei, tokma kosom ni bwsa rok bwswk agugwi phai, a jaga gana gini nok tanglai di. Guard ridi abono, human chain swnam di, borokno twi aro encourage khai di, nok tangnani bagwi lama kinaro chwng nok tangya." Oro Atharomura Longtorai hapungo chwng hino a lamani gana gini borok kwrwi, prochur borok. Kintu a lama je him thangmani mwswk chano. Himwi ayang thangdi, ayang si tin rok, nok rok pura tola pakari tanglai tonglai. Yang kepla phaimani mwswk no lama. Chini a culture bo to, we should not be indigenous men of 18th century. We should not be indigenous men of, say, even 19th century. 21st century o phaikha. Chwng ma kannai chini rignai, risa, chini joto kichu no chwng borom ma rwnai. Kintu science, technology ebong biswo jebhabe agogwi thangkha, chwng arobo kintu ma agoknai. Ebong Tiprasarokni strength tamo tong, chwng aro ma tikhlainai. Tiprasarokni strength tamo? Phan. Chini deho prochur phan tong. Jompuio, Longtoraio je Tiprasarok pahar bisingo tongnairok, nwng Bihari rokno, wansa rokno tlang tundri te tongmaya borok. Jolnai, kemne khaimu, kemne thakmu hinwi nohor phainai borok. Ekmatro sorkar borokno facilities rwo. Tabuk buini bosong borok thang Longtorai tongkha, aro khe twi pipe thang bai. Karon bongni jotono nok buji bai. Abono orthang tini oro bwsai wansa rokno chaya sana namuya. There are many wansas, they love Tiprasas, they work for Tiprasas. Kintu a love wngkha individual love se, institutional love ma phainai. Tiprasarokni strength khela dula, football team. Ang Jibon songno koinan muchungo Joint Action Committee ni kaisa football team swnamdi. Tripura ekadosh je thampui sisi finger bai je thwnglai tongmani, aborokno mechen laina nangnai bwla Agartala rogo. Ang tabuk JICA IGDC project ni bisingtwi jengbo sports material bag, kintu abo agi bag maya, ang force khe bag rw. Ebong protyekta VC o duita team khaidi no, cricket ni, football ni. Borokno thumnai ang. Thumwi challenge khaini forest department ni player bonam Tripura ekadosh. Phaini thwnglainai. Ek goal bai phan jodi match en mankhai, Animesh Debbarma khorang adino tornai. Tar mane Tiprasano football mwthwngya phan gwnang no swklik tonikha. Tangwi Tiprasa football thwngya wngnai. Rajniti bai to football wngya. Ar kokno to kiriwi sana kok ya belai to onek borok ang sao. Tangwi sir Animesh kok saliya. Montri phano to kok sao, tak bo sao hai. It is not that I am not speaking. Bui montri wngwi aswk phano saya hai. But still I am speaking. Jodi sokok nangkhe sokok rohode a kok bo sakai. I have no problem. Ar Bidhan Sabha phainai sanai, tebo meter tornai. Kichu nasing kaisa 1 bochor, 1.5 bochor motamuti chwng nailaikhai. Chini meter tebo barinai tabuk chwng tebo khorang tisanai. So, sob somoi kok sajakna ta muchungdi, onek kok isara bai chwng ma bujinai. Tini ang hai borok oro kok saka, tini no headline wng mano. মন্ত্রী দাঁড়িয়ে এইসব কথা বলছে, bang, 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 phunugwi nono kosok khai bosta dai kintu khib rohonan moto poristiti o media twlangmano. I know for sure, no media people will do that. Abo khaina uchit nai. Whatever I am speaking is for the rights of indigenous people. That's it. Borok bo buji, chwng kok lam bo hai khe ma khainai. Nijeno guard ri kok ma sanai, guard kwrwi kok saka. Nwng khwna thwngjaknai, nini kok bai no nwng romjaknai, nwng tini saka ang awam chana muchungo, ar khwna saka nwng ang awam chas chali ang takhe ata ruti chasnai. So, every responsible people chini kok, chini naharmungo chwng ma tongnai. Youth, chini je sikla rok, are norok America jorano uri thangmaya, nok tam sikla ang mane proshno khaio hai. Chwng a weakness ta tongnai, ang Tiprasa, ang bupha mai kheto khai chanai, ang thangmaya. Oro chini Birendra Babu, bini bupha tamo khaikha? Bono swngdi. Bo bahai khe bank o manager wngma, please ask him. Bo bo to din jora Agartala jora uri phaiman khe tinin dino America jora uri thangman soman. Thik no na bole? Ang jokhon poriphuru, when I was engineering student, ani shoe abo nokni kai phaimaya watwi phuru hai. Tulasikok bazar jora abono yago twiwi shoe thorchawi aro phaio. Kolo yak yakung suise aro suma kawan. That was the thing. Ar norok kubuino young people, norok confident jodi borok hwnkhe, please go. Japan o thangdi. USA thangdi, Europe o thangdi, Dubai thangdi. Kam khaino chanai restaurant o. Why are you going to work here in Agartala? Go and work in US. Bwkha ma tornai. Oro no eklai kun lab kwrwi, oro tamo eknai ba. Jaga to rubber hai abono phuar maya. Teibo jaga kom thanai chini bagwi. So my message is, young educated borok rok livelihood ni bagwi oro to tongnai chini, we'll strive here, but also our focus should remain outside. Chini aroni dollar flow ma khai rinai. I want to tell this, Bangladesh ni foreign reserve Pakistan ni slai onek kwbang. Tangwi Pakistan to Bangladesh slai onek kotor. Tangwi bong aro foreign reserve dollar kom. Karon Bangladesh ni nogo nogo borok rok foreign o thang kam khai. Ar ekjon borok 100 dollar khai rohor khe je koi hazar dollar Bangladesh o phai hap pai khe. So their foreign reserve is much better than the Pakistan. Tiprasa rok bo chini ang salia, mane mo bosong ni salia, Tiprasa ni foreign reserve kubuni bosong ni slai chwng ma bang rinai. Karon chwngno kolopnai bosong rok borok belai tongthokjak tabuk. Karon bongni mang hwnwi chongo jotono. O tongthok lai tongphuru chwng kasanani. Sipai rok jokhon chuak nwngwi camp o mwsalai tongphuru thangwi sipai rokni silai khoknani mani kok hai. Bo kintu chini bagwi belai kaham. Borok tongthogwi tongthung, belai kaham. Nwng tongthok tongdi, kintu ang Tiprasa, chwng ma kasa. Bini bagwi Tribal Welfare Department ni minister no ang saka, it is my request, atta jela o ontoto bwrwi jela rokni full fledged English medium residential school khaidi, ebong 16,000 theke 20,000 student protyek bochoro koknai, ebong agami 15 bochoro jodi thangkhai, 15 bai 20 no gun khai khe bwswk phaino 3 lokho, 3 lakhs Tiprasa rok in the next 15 years, jodi chwng highly educated wng mankhai, ekjon educated borok koyek hajar borok no control khaina khomota tongo. Tabuk Professor Sukhendu ni tolao ontoto onek borok tong, bini chhatro chhatri, bo jodi driver narwk nangkhe driver narwk mano, bo jodi assistant narwk nangkhe assistant narwk mano. So educated mangnai, rojgar ma khainai, aphuru se rights phainai. Ar ang aro thangliya, ang rights simi chirikhogwi san tongkha, ang rights bo ang rokha khai manglak, Kokborok. Kokborokni je kokno ang tini ma sao, chwng nuknani uchit, mo experience wngna dorkar, sorkarno kuno din demand ta khaidi. Demand khe tini sade, tinino Tiprasa rok jodi sakai je chwng muya chanani no chwngno sikriti ridi, mo sorkar kamo Tiprasa rok muya chainiya ban khaidi. Mane chwng ja naio abo wngla tong. Chwng muya chamani wak bahan chama sorkar dabi khaiya keb kebengnai nukha. Kokborok jodi aphuru chini no demand khaiya, salai tongo, phwrwnglai tongo, jur khai jur khai khe sorkar o picture o phaigla tongo. However, ang abono mistake hinya. Kebo ano amtwi khai misinterpretation ta khlaidi je Animesh Debbarma Kokborok demand khaimano chajakya, na chajago, belai chajago. Kintu demand khai se manliya na, nitini ang uansugo hai. Don't demand. Aboni onek borok sao, chwng hai hai demand khe, no. Demand ta khe, practice it. Chwng practice bai se borokno loi khlai ma sinai. Ang abaino jekuno borok nani office o hapkhe, wansa phang tung, thuruk phang tung, puila Kokborok bai kok sao. Boroni nwng, "Sir, ami to Kokborok jani na." Are, nwng Tripura o aswk bosor Tripura, Tripura to wngkha ho. Tripura thai kemne Kokborok jamsa na? Amo ekta suji bai yori ma rohornai chwng ichha khlai. Chwng Kokborok ma sanai. Ang swkang Dombur thangphuru Chakma rok kwbangma aro tongmole. Ang Kokborok sao borok bai. Na Kokborok jani nai na bujjoni wngkha ho. Ne nwng sai tong, nwng ma sanai, jur khe ma sanai, nukkhai sadi. Tabuk je norok nukna Agartala sohoro bebsayi rok ichha khe Hindi ma saka, sam bagwi o Tiprasa bwrwi cherai rok je tabuk chini bwrwi bwsa rok, chwla bwsa rok borok to Holy Cross Don Bosco Poripor kok wanjwi saya, borok Hindi bai thang sayo, bebsayi rok jotono Hindi bai kok sao. Chwngno bo nukkhai, ani doptoro se forest guard rok, ano praino Hindi bai kok sao, "Sir, aisa, aisa, aisa." Are tui Bangla jano na ka jani. Tani ang bai Hindi saka, o jotono Tiprasa rok maximum Hindi bai sao, ba nwng bai bo sao. So, chwng practice bai se buino lead ma khainai. So, I don't want to take much of your time. Oro onek chini sinijak okra chakra rokno tini nugwi, ang bo kok sana muchung le daily no Tipra Mothano vote ridi, Tipra Mothano kaham, ha, Greater Tipraland chini dabi koidin sanai ba bo nai. Modi kok rok bo to koyekdin sana nango hai. To abo to sao, kintu tini ni ang je kok samani, Mokha Animesh Debbarmani unbiased, unplugged kok. Oro kuno, there is no politics. Oro kuno politics hoya. Confidence build khaidi. Bura phano wngthung, sikla phano wngthung. Chwngbo khoroksa borok. Ang ani kokno nang sao. Ano bui sao nwng saijung cabinet o bai ma. No, it's okay. What is the problem? Body khaksa phano, khaksa tong phano sai tong mamle tam tong bai. Sana nangni confidence ma tong. Ta kiri de. Kiri khai nono tei sikri. Nwng kiriya khai nono sikri rakhla. Ebong nin moto nwng ma choli. Tila wngthung ba Joint Action Committee wngthung, joto organization, political level, kok banglainai onek somoi, kintu a kok bangma ono chwng tongyai. Chini dophani samungo hwnkhe chwng khorang maya sak bini. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotonino kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.